seumayang. Nyang hana teuma lagi. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaum, ka preh lé kuseumayang tu, bambai gon kuhamo ka kadang. Keunan maté nyoe. Maka beugleh, sebab tanyoe nyang kata ibu galak kepada nyang gleh, galak kepada nyang lagak. Mandum tanyoe nyang normal termasuk inong gob. Ya kan? Cit ka lagak nyanyi. Kadang-kadang inong tanyoe ijo, kadang-kadang inong gob lagak. Galak tanyoe. Itu bukan memang sengaja, memang dah begitu. Tabiatnya begitu, suka kepada yang lagak. Oh, kadang-kadang aku, kadang-kadang. Inong kana inong tu tuku warna putih ijo, inong tu kana inong ka putih tuku, tetap kadang-kadang. Berarti ka mati rasa. Di Sabang, di Sabang, di Sabang. Ini kan psikolognya kan begitu. Nah, tanah kita galak tu inong. Nyang lagak tuku. Ha, sebab rasa galak nyoe kon sengaja hidup dia keudroe. Hana bisa tabendung, katanya, cuman Allah ketika itu memberikan kepada kita akal untuk memfilter apa yang kita sukai itu sendiri. Maka orang Di Sabang, Balohan. Biasa, tapi tak ada rasa ingin memiliki. Bagi-bagikan deh. Bapak kan dahulukan akal sebagai filternya, penyaring, taringan. Taringan oli tu, kan, ya? Tak filternya. Pada yang lain agak-agak dah. Belok, su, dah jauh kota, dia kena lampu merah. Lampu merah. Bela moto, semangat agak kena moto. Kena weekend dia belagu dalam rumah. Kan kena peugah lagak dah, si Inoh dia bini. Inoh nyan dah peugah lagak, dia tu. Tapi, oh, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Katakanlah, Mak Inoh yang mati pada. Tak kan? Tak kan? Tapi memang kan demikiannya. Memang begitu. Suka boleh lagak. Maka pergi tempat yang lagak. Yang kedua, meunyoe untuk memangat tanyoe ibadah, kakak, abang, yang paling penting, bèk karu-karu tanyoe lam rumoh tangga. Sebab semangat apapun tempat ibadah, di manapun posisi kita, meunyoe model lagèe tanyoe, meunyoe lheueh paké ngon inong tajak seumayang, tetap jih bisa seumayang. Takbiratul ihram, igob itamong keunan qasad, ta'arud dan laén. Meunyoe lheueh paké ngon inong, nini pelet tu. Allah, ya ulang-ulang apa tu? Allah, ya Allah, ya Tuhan, kok ka sadar tak jin ka? Allah, cih dong. Allah. Luar sampai juga makan bang, tak enak abang, pokok ikat im kah? Allah. Cih, cih, dong, cih, anu, Pak. Maka kalau bisa untuk melatih ibadah mangat até, bèk dalam posisi tanyoe teungoh paké ngon awak inong. Nyoe pantang. Untuk bèk paké ngon awak inong kiban tunggu. Payah tamita pakon penyebab paké. Biasanya, bang, nyoe biasa. Alhamdulillah, bang. Kita bangun, bang. Kebiasaannya. Dua. Saboh keuluwarga nyoe paké ngon keuluwarga, inong paké ngon lakoe, lakoe paké ngon inong. Kebiasaannya itu dua faktornya. Pertama, di bidang belanja. Inong peureulèe 100 rubèe siuroe, lakoe nyang ék 30 rubèe. Incu abah inong lé. Jinoe 30 rubèe pun tabloe kakak. Tabloe eungkôt masen, cikarak abéh jigoe lé dah baju eungkôt masen. Mau kamar mandi sana, kamar mandinya. Di lakoe tanyoe hana lagèe nyan, kenyang na. Apa lagèe nyan? Makai tanyoe ibu-ibu meunyoe geujok 100, alhamdulillah, lagèe nyan. Bapak-bapak lagèe nyan cit. Sebab beulanja nyoe kakak péng, memang uang itu tak menjanjikan kebahagiaan, tapi hidup akan sempurna kebahagiaannya meunyoe na péng. Makai nyang na ka peugah jameun lagèe ban-ban tameukawen, lagèe tameukawen, "Aku cinta padamu, cukup cintaku kepadamu, cukup cintamu kepadaku, kasih uangnya dari rumah tangga." Bullshit. Tak ada itu. Kau kena pajoh cinta, kena deuk maté. Sampai tetap beuna beulanja. Cinta akan terasa indah bila diwarnai dengan belanja. Itu yang terjebak di siklus péng, péng yang terjebak. ke sana. Banda kita jak u Banda Aceh, boleh péng. Kapai. Talangu, boleh Banda Aceh. Allahu Akbar. Bukan péng. Maka tanyoe, bang, mita péng. Mita. Maka jih, sidroe agam nyang mita beulanja reuôh tijôh untuk keluarga, itu dinilai oleh Allah reuôh nyang tijôh sebagai nilai ibadah di hadapan Allah nanti di akhirat. Ladang amal kita keluarga. Nyoe adik-adik lôn tuan lagèe nyan cit nyang muda-muda. Bèk lalè awak nyoe, bèk lalè ngon layang. Inoe Sabang hana bri layang, ha? Nah. Nah, cit. Nyang macam nyan bri layang cit. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bukan tak boleh kalian main layang. Bukan hanjeuet awak nyoe peuék layang, tapi beutingak yumui ék baju. Han teumé meukawen jinoe. Jinoe meunyoe meukawen kakak ibu, meunyoe Sabang, jinoe meunyoe Jeulamé. Besok kita pulang ke rumah Mimi, ya. Padum manyam ya, kan? Besok malam ya, ke rumah Mimi ya. 15. Uhui. 15 juta kali 7. 15 manyam kali 7 juta. Bah 7 juta siman. 7 kali 10, 70. Beuna péng 150 juta. Toh? 115. 105 juta. 105 juta sithon kita teumé. Tajak mubot ngon gob, jak mita eungkôt bak timoh laôt. Ka teumé sithon. Beusut bot-bot gob ka teumé. Awaknyan beuingat adik-adik nyang muda-muda. Mita, mita, cari. Bapak ku mita tu, bapak ku cupat. Lalu Tuhan, asing kau. Mita. Kalau ku mita i Sabang, Teungku, hana meuteumé, Teungku. Dek, deungoe beugèe, Abah. Hana mandum ureueng Sabang raseuki di Sabang. Boleh jadi nyang di Sabang nyoe geupeuduek lé Allah raseuki awak Banda. Meunyoe ka raseuki awak Banda, inoe Sabang, tajak awak Sabang, na peukara deh, mumpung deh, hana leubeh sapeue. Kadang raseuki tanyoe inoe awak Sabang, iteh isi Nabang. Kadang raseuki tanyoe isi Nabang nyoe iteh i Thailand. Boh paspor beurangkat, ngai pusieng lewat adé. Boh pusieng lewat. Kadang raseuki tanyoe awak Sabang iteh di Malaysia. Mita di Sabang inoe ina meulée thon hana teumé, hana peukara lé, beurangkat lé, peuet paspor. Hana pun payah-payah lé gampông nyoe. Maté plak kalian nanti. Maka inoe nyoe. Nyoe peusadar nyoe kakak ibu, kan? Hana mandum raseuki tanyoe ureueng Sabang nyoe inoe Sabang. Bisa jadi Pulo Aceh. Dan ureueng Pulo Aceh hana mandum raseuki di Pulo Aceh, bisa saja di Sabang. Di ketika orang lain mendapat rezeki di Sabang, di gampông tanyoe, itu bukan artinya mereka mengambil rezeki kita. Tapi puji awaknyan dia cok raseuki awaknyan nyang geupeuduek lé Allah Taala inoe di Sabang. Raseuki nyang geupeuteuntèe lé Allah Taala, jangankan geucok raseuki nyoe lé ureueng laén, meutuka han. Mita raseuki. Beurangkat. Tinggai dia. Ibu-ibu nyang tinggai lakoe nyang 2 thon, dia banyak kan? 2 thon. Kalau 2 thon. 2 thon. Mau dah? Dah. Berat. Bèk tinggai. Bah keu meulapoh-lapoh lé dah. Dah hana raseuki. Cuma lagèe nyoe ka, daripada kaya jiôh ngon keuluwarga, oh leubeh mangat udép pas-pasan tapi dekat dengan keluarga. Oh, mangat lagèe nyan. Mana bagian makan nasi tu? Hanjeuet enggak. Gapit, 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 gapit. Inong nyang model lagèe nyoe, keuieng takot raseuki nyan. Ko tajak ngaji. Jak bak keudè pih teuntông. Jak Malaysia, jak peugah-peugah. 2 minggu jak Malaysia, si AA telepon. Video call lom. Itanyoe gohlom gèt, jeuet takeureuja mulayang tawoe. Mana lagèe, hanjeuet peugah, ha? Hanjeuet peugah. Jadi, biasa Cina je inong lagèe nyan. Tapi nyoe rata-rata lagèe nyan keunoe. Oke, nyoe. Mita raseuki nyoe, Pak. Mita. Dan ibu-ibu, ketika kami mencari rezeki, kalian berdoa kepada Allah. Doanya kalian kepada Allah untuk kami sedang mencari rezeki dapat membuka pintu rezeki bagi kami dan tenang batin kami di tempat pekerjaan-pekerjaan. Nyoe lakoe nyan minta ampôn doa, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyang ka teubiet, ya Allah. Meunyoe raseuki kamoe mantong di ateueh langét, ya Allah, neupeutron, ya Allah. Meunyoe raseuki kamoe mantong lam bumoe, neupeuteungoh, ya Allah, bék duek tainong." Beudai. Meunyoe raseuki kamoe miet, neupeulé, ya Allah. Meunyoe raseuki kamoe jiôh, neupeutoe, ya Allah. Bék trok u Malaysia, takot meukawen saboh teuk lagée tak ada, ya Allah. Meunyoe raseuki kamoe haleue, neupeuhaleue. Meunyoe raseuki kamoe hareuem, neupeuhaleue. Meunyoe raseuki kamoe payah, neupeumudah. Lagée nyan bék keu. Keu biasa tu. Wah, Tuhanku, mudah raseuki lakoe lôn, ya Allah. Mudah raseuki lakoe lôn, ya Allah. Mudah raseuki lakoe lôn. Ilôn ka hai meudoa, Teungku, tapi hana mudah raseuki lôn, Teungku, lakoe lôn, Teungku. Jinoe meudoa bak Tuhan, kakak ibu, kon lagée tameulakée bak lakoe nyoe. Hubungan tanyoe ngon Allah kon lagée hubungan aneuk ngon ayah, kon lagée hubungan inong ngon lakoe, kon lagée hubungan bawahan dengan atasannya, bukan seperti hubungan anak buah dengan bosnya, bukan lagée hubungan, pokoknya hubungan-hubungan gitu. Tapi hubungan tanyoe ngon Allah antara abdun dengan rabbun. Tanyoe lakée mantong, masalah geujok hana geujok, nyan urusan Allah. Allah tahu yang terbaik untuk kita. Meunyoe ada yang terbaik, tak hana geujok Allah Taala, walaupun taanggap nyan gét. Allah Maha Tahu. Meunan, lakée ju jih. Bék bosan meulakée, lakée ju. Wahai Allah. Bék bosan. Nabi Ibrahim teuingat saja. Padum thon geumeulakée meuteumé aneuk nyang saleh itu beudapat Nabi Ismail, 30 thon. Leubeh kureueng 30 thon, Pak. 30 tahun Nabi bergelar Khalilullah, orang yang paling dekat dengan Allah. Tapi 30 tahun baru Allah kabulkan doa beliau untuk mendapat seorang anak bernama Nabi Ismail. Salehnya luar biasa, ingin dipotong masih ditahan. Keuneuk geukeureubeuen Nabi Ismail dum nan saleh. Neuk. Ya bunayya inni ara fil manam anni azbahuka fanzur madza tara. Nah, ayah meulumpoe, nah. Lam lumpoe ayah seolah-olah Allah memerintahkan ayah untuk yue keureubeuen gata meutuah, yue sie gata. Kiban pandangan gata meutuah? Bagaimana menurutmu, nah? Bak Nabi Ismail. Peue geukheun watée Nabi Ismail, "Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallah minas sabirin." Ayah, ya peubuet ya. Kalau leherku Allah memintanya, ayah. Kalau memang Allah perintah ayah untuk, perintah Allah kepada ayah untuk sie lôn ayah, saya rela. Mudah-mudahan saya tergolong kepada orang-orang yang sabar, ayah. Nabi Ismail, 30 tahun beliau berdoa. Tanyoe 3 buleuen. Na laju wi. Apakah si awai tanyoe isi? Ya kan? 30 thon. Adakah berubah suara nada Nabi Ibrahim berdoa dari tahun pertama ke 30 tahun? Rabbi habli minas salihin. 20 thon ukeue gohlom na aneuk mantong. Rabbi habli minas salihin. Mantong lagi. Ya, geutanyoe dua goe minggu baru tameudoa hana geujok raseuki ka beuo. Ya, kira orang bilang, oh, takut 3 minggu ya. Tuhan, mohon mudah raseuki lakoe lôn, mudah raseuki lakoe lôn, ya Allah. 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 Mudah raseuki lakoe lôn. Woe lakoe lôn 3 minggu. Bang, bang, na raseuki bang, angén gitu lakoe. Oh, angén. Balik ke lakoe lôn. Woe lakoe lôn. Imam bang badé. Mah na kameudoa bak Allah Taala keu lôn, keu lôn. Rab maté kameudoa. Ya model saja. Aleh pajan keu rab maté. Iji Tuhan na meulakée bak tapaksa Tuhan na meulakée keumauan tanyoe hai deh. Geutanyoe kadang-kadang tameudoa nyoe tapaksa, tapaksa Tuhan nyan beukabulkan peue lagée keumauan tanyoe, kon meunan. Allah Tuhanku, beuna raseuki lôn, ya Allah, beuna raseuki lôn, ya Allah, beuna raseuki lôn, ya Allah, jeuet that ya Allah, awak péng saya, ilmu lôn, ya Allah, ya Allah. Mudah Rezeki nyoe mudah, rezeki dunia mudah. Nyoe hana mudah, hana kuseumayang, ya Allah. Ah, hana kuseumayang di baleng nyan. Pikir lé seumayang di Tuhan, piôh di Tuhan, bawai dah. Tak butuh Allah kepada sholat kita. Ka meunan. Ya, kadang-kadang memang paksa-paksa Tuhan, kan? Memang paksa-paksa Tuhan. Nyang muda-muda. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah, ya Tuhanku, lôn keuneuk meukawen, galak that lôn keu jih, ya Allah, galak that lôn keu si fulan, ya Allah. Beujeuet jih keu jodoh lôn, ya Allah, beujeuet jih keu jodoh lôn. Meunyoe kon jih jodoh lôn, ya Allah, neupeujeuet laju jih keu jodoh lôn. Meunyoe jih kana jodoh, neupeumaté jodoh nyoe keu jodoh. Kon jahanam dah doa. Allahu Akbar. Bukan kayak gini cara kita minta kepada Allah. Itanyoe kakak ibu kan, tanyoe lakée, masalah geujok hana geujok nyan urusan Allah. Meunyoe gohlom geujok, tanda Allah mengetahui itu yang terbaik buat kita. Kalau ka geujok, menanda Allah itu nyan nyang paleng gét untuk tanyoe. Seperti pun meunyoe geujok mudah rezeki lakoe tanyoe, meukawen saboh teuk jeuet. Tuhan keuneuk. Nyoe inong hék meudoa mudah rezeki jih, jih burék kampung maté. Nyoe mudah di untuk rezeki meukawen saboh teuk, nyoe meukawen saboh teuk tinggai aneuk-aneuk nyoe inong. Ada mudah-mudah. Itanyoe nyang hana teupeue pun tapeusalah Tuhan. Ibu-ibu toh gét udeb pas-pasan, lakoe nyang hana meukawen laén daripada udeb na hareuta lakoe nyang meukawen saboh teuk, toh gét? Mangku. Kon buet mangat udeb di Sabang, i Balohan, Teungku. Eh, kamoe agam Teungku kan keuneuk seutôt Rasulullah, Teungku, keuneuk seutôt Rasulullah, sunnah Teungku. Kalau kaya, kami saboh teuk Teungku, sunnah. Nak Teungku, beutôi, Nabi na geumeukawen ramé. Tapi, beuna teupeu. Nabi geumeukawen sidroe dua nyan lheueh meuninggai Siti Khadijah. Seulama peurumoh tuha Nabi mantong udeb Siti Khadijah, na geumeukawen laén Nabi? Ha! Lheueh meuninggai Khadijah, barô geumeukawen laén Nabi tanyoe. Padahai, itanyoe nyang keuneuk seutôt Nabi, paih maté nyoe lé. Trép ka meuninggai, dukung doa yo. Allahu Akbar. Gimana? Tapi meunyoe ilakée meudoa awak nyoe lakoe tanyoe, tanyoe bagah maté, yakin awak nyan maté. Hana peue meudoa, maka ya Allah, maté keu inong lôn, maté keu inong lôn, maté keu inong lôn, ya Allah. Lôn keuneuk meukawen saboh ilat lam mulut. Maté. Kalian tak perlu ragu, tak? Seribu doa yang dipanjatkan bila seandainya untuk menghina awak nyoe, tak akan pernah sampai doa itu untuk kalian. Ingat itu. Akan kembali doa itu. Nyoe tak berpegang ke agama, dan ini jik buat dari bunga jelas. Bukan doa pada Allah. Bang, beuna inoe teungoh beungoh, dong beungoh-beungoh ibu bapa. Kon teumpat kon peulaén dah jadual dong beungoh ini di lu. Ya, awak cok jadual pih tiba, beungoh-beungoh pih tiba. Kita nyoe pih hana muphom, kata ibu dah terima. Kadang-kadang hana salah, cik dok salah tanyoe. Cik dok salah tu. Salah tu, boleh lagi dah. Dah ya? Oh, salah. Oh, salah. Ha? Ketika kita berdoa kepada Allah, mesti kita jaga hubungan kita dengan Allah itu dua saja. Husnudzan dan ridha. Yang dua kita jaga. Husnudzan, ridha. Peue mantong nyang geuteutapkan lé Allah Taala, itulah menurut Allah yang terbaik bagi geutanyoe. Beulagée nyan zan tanyoe, sangkaan tanyoe kepada Allah. Ha, meunan jih. Geutanyoe cuma wajéb usaha. Masalah geujok hana geujok, di até tanyoe keu Tuhan. Meunyoe geujok berarti nyoe nyang paleng gét menurut Allah, berarti meunyoe hana geujok nyoe paleng hana gét menurut Allah untuk lôn. Lôn cuma teurimong, ana urid wa anta turid. Wallahu fa'alun lima yurid. Begitu. Ya, husnudzan kita kepada Allah. Kemudian yang kedua, ridha. Peue mantong keputusan Allah, teurimong. Kon makna teurimong inoe kakak abang lôn tuan ban bandum, umpama, umpama, umpama. Hana usaha, kon. Tanyoe tateurimong keuadaan Tuhan nyan na usaha jih. Meunyoe geujok sakét, meuubat. Bék teugeujok sakét, Allah Taala ridha, hana meuubat-ubat, nyan kon ridha. Keu meumaté. Nyang sesak. Keu lheueh aneuk tajak puskesmas ya. Keujeuet ya, rida, rida. Nyan kon rida, kon rida. Nyan tanyoe aneuk meunyoe ka lagèe nyan hana peduli yah nyoe. Bah, bungkôh pasoe lé jakhom bagat. Hana kupeugah lé. Lôn ayah lôn reda dan keputusan Allah Tuhan tunggu. Kan reda lagèe nyan. Reda nyan meuubat. Ketika ka tameuubat, tateurimong peunyakét daripada Allah lapang dada. Jadi, meuninggai lakoe, mo. Bukan ureueng mo meuninggai lakoe hana reda. Nabi sendiri menangis ketika meninggal Siti Khadijah, mengalir air mata baginda. Apakah Nabi tak reda? Reda. Makna reda ni adalah peutudoh Tuhan salah. Mo cit, sedih hati lah. Dan orang yang kita sayangi sedih mo. Meninggai aneuk tamu, meninggai inong tamu, meninggai lakoe tamu. Tapi pada peutudoh Tuhan, bèk salah mo ya, tapi peutudoh Tuhan zalim. Allah ya Tuhanku, pakon ka awai that lakoe, ya Allah, muda that. Padahai hana sakét-sakét, ya Allah, pakon keu lakoe lôn deuh that lôn di malaikat maut, ya. Padahai lakoe makcik jih ka tuha that, ya Allah, pakon hana jih ilèe lewat, ya Allah. Nyoe nyang ganggu rabu. Nyoe nyang hana jeuet. Kita nyoe ka 8 thôn meukawen hana geujok aneuk lé Allah. Usaha ju. Meuubat. Bèk beungèh-beungèh. Gohlom trok na rezeki lé Allah Taala, mungkin gohlom trok masa. Jeuet. Kalau meuubat dong. Ka hék tapeuubat teungku. Hana masalah, hék na hasil hana peue-peue lagèe nyan. Bèk teuk peue. Wah, dong pun jok aneuk. Tanyoe gèt tameukawen ya. Beungèh keu Tuhan. Tanyoe gèt-gèt tameukawen. Lôn gèt-gèt tameukawen hana aneuk, ya Allah. Si jih hana payah meukawen, ka dua boh lahé, ya Allah. Nyoe teungoh tatudoh Tuhan sayang keu awak jih. Nyoe tak reda itu. Reda nyoe makna jih ada usaha. Usaha. Cerita lé gob lakoe tanyoe icok di inong laén. Dak seutôt. Baik, ya. Na cot abeuk watèe, ya? Meuluhan. Kheun bai deungon nyoe ka. Bang, masjid, masjid. Cot abeuk ka bak rumoh jandé. Masjid Balohan, Bang. Nyang cara reda jih kiban? Kon cara reda jih geutuk dada. Ridha, kakak ridha. Peue mantong teujadi lam donya nyoe cit ka keuteuntuan Allah Taala. Masjid Balohan. Kakak ridha. Nyan pada reda. Jadi kiban cit reda teungku, jak seutôt lakoe nyoe udeb jak bu. Cok, kuingat. Kadang salah woe nyan. Sebab kamoe tem silap cit. Silap woe. Kuingat. Bang. Kon icot abeuk gampông tanyoe, Bang. Rumoh jadi Balohan. Oh, tuwoe lôn. Nah, lagèe nyan. Cok lakoe puwoe. Trok u rumoh bangon pusing. Bèk inan. Bèk lé nyoe. Nyan trok u rumoh pun keuneuk peugah. Sampai ke rumah. Lheueh nyan bangon na ikat lakoe nyoe. Cara ikat kiban teungku kon ngon tanoh. Ngon peue cit ikat lakoe teungku? Ngon meungui. Pakai bedak sikit. Malam ah. Di rumoh. Peulagak biôh, keu nyan. Oh, bedak biôh, keu nyan. Bèk meuminyéuk dah. Bukan lagèe takalon muka guru ijèe. Allahu Akbar. Nak coba takalon muka guru ijèe? Bukan lagèe nyan. Bukan lagèe nyan. Nyoe boh bedak. Kadang-kadang saya silap tanyoe inong nyan lagèe nyoe kakak. Watèe ngon lakoe dah beujeuet-beujeuet. Watèe teubiet u luwa lagak-lagak tanyoe. Kadang-kadang lakoe tanyoe watèe jak undangan ngon lakoe tanyoe kan. Tanyoe tajak bak undangan, lakoe jak bak undangan, takalon lakoe dari jiôh, kadang-kadang yue jih lagak padahai nyoe. Cit di rumoh hanco lah. Allah. Kadang-kadang kamoe nyan lah cit kamoe. Cit tanyong bak lakoe awak nyoe dewan. Awak nyoe tron moto, tron Honda, kamoe kalon tu. Padahai dah pulang. Kan di rumoh ada tamu soleh. Soleh kalian itu untuk suami kalian, bukan untuk orang lain. Soleh sikit. Meunyoe ka lagak awak nyoe, tu kon kamoe kalon inong laén nyang lagak tuwoe kamoe. Tijak kamoe keu awak nyoe. Nyoe meunan meujeuet-meujeuet laju, ôk ban ôk, bajée ban bajée, la ilaha illallah. Nyoe meunyoe model lagée nyan inong, bék inong kamoe kalon. Nyan, utông u nah. Bak u kamoe kalon tuwoe kamoe keu awak nyoe. Jadi batai lagée nyoe. Servis lah sikit lagée nyan. Tanyoe nyang agam lagée nyan cit. Bék taharap inong tameuservis, tanyoe agam meuservis, tanyoe beungoh agam dah maksud geuh nyan. Waalaikumsalam. Meunyoe na mite panyang ko. Bék ka sideungoe lah babah. Teuka pajoh, nong kuah beulangong muminyueng-minyueng. Inong nyan kalon anco dah bukan lagu. Kita beugagah, bah. Teuka dijak inong tanyoe, tanyoe bangga inong tanyoe. Jak keudeh sigoe-goe Banda Aceh kan, meurumpok ngon-ngon ini. Ngon soe kak jak kak? Ngon bah. Di Sabang, di Sabang, Bang, di Balohan. Jadi gak. Bajèe dalam di goe keudong sipatu, walaupun hana token ya. Ya kan? Gak. Nyoe hana model jak kan. Oh, hana pakai seugot, misé ban, misé bajèe jadi sapat, bukan. Kita nyoe lé ngon inong tanyoe, ngon soe kak jak kak? Ngon bang kak. Meuntah si bang kak, tinggai lé Allah ma. Lagèe tanyoe beubangga, beukebanggaan istri kita juga. Lagèe nyan. Nah. Nah, ya. Itu Reza kakak. Reza itu begitu dia. Ya, itu. Ikat lakoe beugèt. Ikat lakoe beugèt. Lagèe nyan. Dah. Tak ubah seperti ini ya, Reza lagèe nyoe. Contoh. Hana ma contoh ni. Kita peudapat contoh aku sakit tak hati ni. Contoh biasa lalu tu. Reza ni nyang mangat ni lagèe contoh ikot lagèe dia peumanö manyét. Manyét Reza dak ada peumanö. Cit kalau manyét ada peumanö. Nak, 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 nak beungèh-beungèh manyét. Tapasoe lam idong ideueng, tagusuk babah ideueng, tapasoe lam geulinyueng ideueng, tagusuk idéh ideueng, tagusuk lam gigi ideueng, tabalek ideueng, tageunyoe ideueng, tapeuduek ideueng. Hana keubah sapeue pih lé manyét. Kok hana ka lé manyét ban tagusuk lam gigi, kok ma bèk ilang cit dak lôn. Kok hana lagèe nyan. Nyang meunyoe na manyét lagèe nyan pih tinggai manyét. Awak peumanö manyét, kok rot pintoe, rot tingkap ideueng. Nyan bèk awak laén, lôn sendiri, kakak lôn sendiri, meunyoe lagèe nyan manyét han kudong lé na. Hana soe ka beuna buet lagi. Dah kan? Lagèe nyan keuh nyang ridha ngon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, adik-adik. Yang adik-adik yang muda-muda, cari rezeki deh, minta rezeki agar kalian nanti mudah mendapatkan jodoh, mudah mendapatkan jodoh. Minta rezeki. Ah, lagèe nyan. Minta rezeki. Ilôn Teungku ka trok masa meukawen, tapi raseuki gohlom sép Teungku, kiban Teungku. Nyang na meuh limong manyam Teungku, meunyoe ngon gadih Teungku kon jeulamé ilôn 15 manyam Teungku, nyang na limong manyam meunyoe kupeuseutôt preh beuna 15 manyam, takot nyang limong manyam nyoe habéh Teungku. Nyoe kiban Teungku, kawen ju ngon limong manyam. Man soe tem ulôn Teungku, jih lagèe nyoe deh. Hana meuteumé nyang gadih, cok nyang janda. Iji lagèe nyoe, bah. Iji tacok lom meunurot keunong. Meunyoe keunong tanyoe èt, paneuk, tacok boh miyueb, memang boh mamkam bak pucôk lagak-lagak jih, glé-glé. Cuma keunong tanyoe hana trok. Hana peutakara cot, rot ateueh muka, teumik muka. Jadi kiban cit nyang miyueb-miyueb cot, dan cocok lé jangan, hana masalah. Pokoknya cot. Pokoknya mamkam lagèe nyan. Hana meuteumé nyang gadih, janda jih peumeu'en. Dang-dang, kon dang-dang cit nyan ju. Kan jih sudah dang-dang. Ha, gini. Ha, ju. Di Sabang, Bang, di Sabang, di Balohan, di Balohan. Gadih bukan janda dulu. Gadih. Mat dukung gadih meukawen pakon cit kuyu kamoe, man kuyu. Lumayan beberapa juta, hai dah Kim. Yang masalah ni. Mana ni? Malèe lôn Teungku. Peue malèe? Peue janda kon manusia? Ureueng jih, mama jih. Asing dong. Nabi Muhammad berusia 25 tahun. Di Sabang, Bang, di Sabang, di Balohan. Siti Khadijah berusia 40 tahun. Oh, posisi Khadijah ketika itu gadis atau janda? Janda. Suami pertama beliau Abi Halah. Menikah Nabi dengan Khadijah, tak bahagiakah Nabi? Bahagia. Malukah Nabi? Apa yang mesti dimalukan? Bahagia. Mandum lahé bak Siti Khadijah, terkecuali cuma satu yang bukan bak Siti Khadijah, Ibrahim yang lahir daripada rahim Maria ketika itu. Laén bak Khadijah mandum. Bahagia jih. Aneuk peumalée dek ngon janda, kai inong nyang bèk agam. Oh, na jih. Tapi, na tapi. Bèk awak nyoe meukawen ngon janda nyang seulayeue mak awak nyoe. Teungoh malée tanyoe. Meukawen ngon seulayeue mak tanyoe. Dak peumeu'en di kota. Mumpok ngon kampung nyoe lah. Kudeungoe keu meukawen nyoe. Bayang tu si inong kah? Bayang si ikot. Takeuneuk kheun nyan hancô dah. Han takheun nyan inong dia kuat juga curi-curi. Pasal masalah. Contoh si inong kah? Pada masa takheun. Nyoe, nyoe, nyoe. Kalau lé ngon tanyoe, sarai kadang hana laén ikheun nyoe. Kupikir mak kah. Baik nyoe hana laén kan? Allahu Akbar. Kan bohong muka. Tadi maka dia kan cari, pandailah kalian mencari. Tapi dengan satu catatan, bila kalian ingin menikah nanti, baik dengan janda ataupun siapapun, baik dengan gadis, apalagi dengan gadis, ingat, jangan kalian cari penghasilannya lebih besar daripada penghasilan kalian. Itu ingat baik-baik. Meunyoe penghasilan sidroe ureueng inong leubeh rayeuk daripada penghasilan sidroe lakoe, akan hilang martabat seorang suami di masa yang akan datang. Inong nyoe ka leubeh raya tuji ngon tuji lantu. Dum hana péng hai tadi. Nyoe na péng leubeh lom. Ulôn inong hana lagèe nyan tu, kalon nyoe mantong sayang, ha. Tapi kakak abang tuan bandum, terutama tanyoe nyang mantong agam, tak selamanya kasih sayang itu berada di batin. Dia akan bertukar suatu saat dengan bosan. Dum tanyoe adék ngon abang nyang saboh teumpat lahé mantong na peuti, apalagi tanyoe ngon inong tanyoe. Yang lahir dari rahim berbeda, dibesarkan daripada lingkungan yang berbeda, dan na silap, terlebih na silap. Meunyoe tanyoe biasa tapakai péng inong, silap inong teungoh saboh masa benci keu tanyoe. Bak watèe nyang muji kuleuet tarék mandum, ma ho tanyoe. Ho tanyoe. Bèk macam-macam, bang. Onda-onda lôn, minyeuk lôn pasoe, moto-moto lôn, bajèe lôn gantoe, rumoh-rumoh lôn nyoe keuneuk teubiet dari rumoh ngon kolor itu. Bèk tanyoe ho. Kalau ada dengar kolor, bèk dengar jih. Jatuhlah martabat kita seorang suami di masa yang akan datang. Makanya abang-abang yang ka meukawin ngon inong leubeh kaya. Sama daerah Batam, Teungku Ismail. Nyoe Teungku nyoe. Pokoknya full, full undangan beliau. Jangan kalian bergantung kepada harta istri. Kalau inong, wajib meugantung bak hareuta lakoe. Lakoe, bèk meugantung bak hareuta inong. Bèk rukok bak inong. Kok balik, kok, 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 kok. Dua inong kejap, kok, kok. Jak inong bak kejap, kok, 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 kok. Bèk. Di Sabang, Bang. Balohan, Balohan Sabang. Meunyoe ijok tunggu, meunyoe ijok cok. Nyoe na gajian inong lé 10 juta, ijok 4 juta kata nyoe. 5 juta dia kata, "Bang, ni saya kasih abang 4 juta gaji saya ni, Bang. Saya 5 juta, Bang, 4 juta, Bang." Nyan bèk dah udah, Mak. Jatuh martabat tu nanti. Dah, tampuk baju. Adi meunyoe ijok cok. Lakèe, bèk. Kan nunggu kan, kan lôn dari, lôn remaja Masjid Balohan, remaja Masjid Balohan. Gampang kejok ke bukajok? Maka dia cok ke bukajok. Maka kujok ke bukajok ke bukajok. Amin. Gèt, gèt, Bang, masih melihat abang doa ji, Bang. Ya, Teungku, ya. Jak-jak keunoe sigoe-goe, Bang, bat gampông. Bak kamoe inoe Masjid Balohan. Hana peue, Teungku, hana peue, lanjut. Hana gita. Meunyoe ngopi hana gita. Cit ka habéh duek mandum, ah. Padahai bunoe. Lanjut, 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 lanjut. Di Balohan, Bang, di Balohan. Sabang, Sabang, Sabang. Kampung Balohan. Dua, dua, dua dengan balong dengan hana. Jangan, jangan lari-lari, jangan lari-lari. Duduk balik, duduk balik. Jangan gantang-gantang. Ya, ya. Kali, belah dia kali dia bagi yang belah tu kali. Oh, ya, ya. Wak inong lôn awak Sabang, Teungku, kayém lôn jak Balohan. Oh. Peue gampông Balohan, Teungku? Peue jurông, peue jurông? Tapi jangan berebut, jangan berebut, jangan berebut, ya. Adik-adik, dia jok kuih kan, bak mak, tengok. Jok kuih bak mak tu dah. Apa dia jok kuih dia? Sampéng rumoh bang ipar lôn, Bang Susi. Sampéng rumoh bang ipar lôn, Bang Yusri. Oh, ka, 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 ka. Sampéng rumoh bang ipar. Oh, Bang Yusri, ya. Oh, ya, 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 ya. Rosliana, mungkin taturi. Duduk bah, duduk bah, duduk, duduk bah, duduk bah. Di Balohan, Bang. Di Balohan, mi martabak. Balohan Sabang, Sabang. Mahyudin nan turi Teungku. Di Mahyudin. Mahyudin apa Mahyudin? Turi Mahyudin. Kureueng, kureueng lôn turi, Bang. Kamoe inoe le hôi nama samaran. Nyang kana ku habéh ju, ka habéh jak lom. Pandai tép dua boh. Teungoh malam nyoe. Nah, salah si ada awak nyoe. Susah tak? Cot Keueung, Mahyudin Cot Keueung. Sudah semua kan? Duduk, nak, duduk, duduk, sayang. Ka tuwo Teungku, mungkin tinggal sang. Man, ka tuwo Mahyudin. Duduk, duduk, duduk. Teungku, Teungku, Teungku ah. Duduk, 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 duduk. Duduk deh, duduk deh. Duduk, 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 duduk. Wala. Tafadhal ijlis. Oh, hana lôn turi Teungku, ka tuwo. Kadang wajah tinggal. Kuih. Kuih nyang meunoe. Nah, bèk mita nyang kaya. Man Nabi geuyue bak nyang kaya, Teungku? Tunkahul mar'ah li arba'in. Yang pertama kheun Nabi, limaliha, karena hartanya. Nabi kon geuyue nyoe, dalam hadis nyoe kon geuyue, geupeungingat. Na gak deuh su Teungku, nyang beutôi nyoe. Ka habéh, ka habéh kueh. Hana gak deuh su, hana lôn tu'oh lé Teungku, ka habéh su. Yo, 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 ka trok, yo, yo. Ka trok, yo, yo. Ka habéh. Ka hana gak deuh su Teungku, geupiôh siat. Teungoh bagi kueh. Di Balohan Teungku, Bang Iqbal. Di Balohan. Sabang, Sabang. Ka habéh, ka habéh, ka habéh, ka habéh. Dah lah, eh? Dah lah, Ibu. Dah, cepat. Sambung atau, tahu atau tahu. Itu supaya mangat tanyoe sumbayang, yang pertama, bèk karu tanyoe lam rumoh tangga. Dah. Yang kedua, tengah bagi kueh Teungku. Supaya hati tanyoe nyoe bèk teuga taiblueng kakak ibu tuan ban bandum abang. Ketika tasumbayang nyan, kalau bisa, kalau boleh, pandangan tanyoe nyan tertuju kepada tempat sujud. Lagèe nyan. Bèk ukeue. Sebab mata jendela hati, telinga jendela hati. Peue nyang ikalon lé mata, nyang ideungoe lé geulinyueng, pasti tamong lam até. Ibu-ibu meunyoe meujamaah lagèe nyan cit, bèk kalon bak leukong ngon. Ketika lam leukong ngon, bak leukong ngon, teutap nyan lam até tanyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Lalu leukong ngon lagak leukong ngon. Lheueh lagèe nyan hawa lagèe leukong kaki. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dapat péng ka bèk icok lé ayah tadi. Arrahmanirrahim. Peugah bèk icok ikarat jih. Teumé jih nyan ka na santok maté hak meuteumé dukong nyan. Gala awak nyan meuhayu mi, ya yuta meuotoh siôn mangat tak tu. Leupie lagèe dalam nyan. Na dukong leupie di dalam nyan. Tak kecewa. Mereka lagu. Ka beureh, ka beureh, Bang, proses aman, aman, aman. Jadi, bèk ukeue bak teumpat sujud. Tanya bapak lagèe nyan cit. Tep-tep dulu. Bèk ukeue dah kalau tiep ureueng teukalon ija pungon tanyoe geutèe lagèe dah kompor, dah teumeunak inan. Kita jangan pantang dah kalau dah. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Hancur dah gue jatuh. Na inong kah na geuso siap. Buto sampo. Dah kamu dah, Fatihah masih ayu. Dia meunyoe inong dia belajar ku sibak bak bintéh. Dia kemana ya? Kalau inong dia bungai dia langsung ya. Jadi bèk keunan, ukeue ka dalam tempat sujud. Lagèe nyan. Dah. Kemudian, usahakan ketika kita membaca ayat itu, kita dengarkan dengan telinga kita. Beuteudeungoe bak geulinyueng tanyoe. Bèk bak geulinyueng gob. Nyoe kadang-kadang ngaji tanyoe nyoe seumayang jamaah, tabaca ayat, tabaca Fatihah tanyoe nyoe, susah bak gob. Nah, nyang lagèe nyan. Hana payah-payah that su, beuseu deungoe bak geulinyueng tanyoe, bèk bak geulinyueng gob. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu. Ihdinas siratal mustaqim. Lagèe nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Di Sabang, di Sabang, Gampông Malohan, Pelabuhan. Bak ideungoe-deungoe nyoe kaya rukuk ibu. Hai, deungoe baca Fatihah gob. Ini bèk teuga lah baca Fatihah. Teudeungoe bak geulinyueng tanyoe tok dan bèk han teudeungoe bak geulinyueng tanyoe, bèk meusah-meusah. Nyan hai dia, hai dia si. Beuteudeungoe bak geulinyueng tanyoe. Nah, ya, nyoe cara untuk mangat seumayang. Kemudian, di Sabang, Bang, Balohan. Jangan terlalu cepat. Sabang, Kota Sabang, Kota Sabang. Kampung Balohan. Kemudian ibu bapak dan bandum, sembahyang yang kosong, sembahyang yang hampa, tidak ada nilai nanti di hadapan Allah. Yang kedua, yang hana nilai di hadapan Allah, peue Teungku? Zikir yang hampa. Zikir yang hampa nyan peue Teungku? Zikir yang lidah nyoe berzikir, hati tak pernah ikut berzikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Namun hati tanyoe hana daripada mengingat makna zikir. Makna zikir ketiga, la ma'buda illallah, la maqsuda illallah, la maujuda illa. Itanyoe, la ma'buda illallah ka jeuet. Hana Tuhan nyang hak lôn seumbah keucuali Allah. Bèk até peulaén. Babah la ilaha illallah, até bak ureueng tunggèe utang. Tu hana jeulaih. Ha, meunan. Dah ya? Jadi zikir silahkan. Maka meunyoe nyoe zikir tanyoe kakak ibu ngon nyoe berharap kita duduk di surga Allah, mungkin jauh panggang daripada api. Yang ketiga, yang terakhir adalah di ketika kita nanti, yaitu beribadah berupa salawat yang tidak mengharapkan rahmat dan syafaat baginda Nabi. Seulaweuet-seulaweuet dong, tapi tak pernah ada niat di batin kita dengan salawat itu sebagai wasail bagi kita untuk sampainya syafaat dan rahmat Allah kepada kita. Maka jih Bapak Tuan bandum, lhèe boh amalan yang sering kita lakukan. Bila dengan amalan ini kita membanggakan diri, nyoe Ibu Bapak Tuan bandum mesti kita sadari amal ini tak ada nilai di hadapan Allah sebenarnya. Walau demikian, bèk tuwoe peubuet. Bukan dah peubuet. Sabang, Gampông Balohan. Tujuan dengan fadilah geutatu'oh beda. Dah. Jadi ka, tapeugèt mulod untuk meuteumé syafaat baginda Nabi. Pat syafaat baginda Nabi tateumé singoh Teungku? Pertama di padang mahsyar. Ka mahsyar. Ketika bumi ditiup oleh Allah melalui malaikat ketika itu dengan tiupan trompet sangkakala yang ketiga, maka datanglah semua bumi, lautan tertimbun semuanya. Ketika itu Allah hujankan buminya selama 40 hari dengan air yang berbeda dengan hujan sekarang. Geupeuujeuen lé Allah lam bumoe nyoe kakak ibu dengan ujeuen 40 uroe dengan ie nyang kental. Kental sekali air hujannya. Ketika itu ibu bapak dan tuan bandum telah masa, ada masa yang ditentukan oleh Sang Maha Pencipta kita, maka mengendaplah air yang kental di permukaan bumoe nyoe. Bak watèe nyan kakak ibu dan tuan bandum abang, timoh geutanyoe, timoh, timoh lagèe pulat timoh bak binéh kubu masing-masing. Maka tanyoe na saboh tuleueng nyang hai teumancu, nyang keuntang tuleueng nyan teungoh itimoh tanyoe. Tuleueng sulbi na nyan kan? Nyan nyang hai teumancu. Jadi ketika tulang itu nantinya, oh, meunyoe ipajoh lé eungkôt Teungku, ipajoh lé eungkôt, lambot eungkôt, matok eungkôt, maté meutanong, kemudian pat meutanong eungkôt, nyang keunan teungoh iteubiet. Iteubiet tanyoe mandum. Geupeubeudôh lé Allah dari zaman Nabi Adam sampai zaman satu hari sebelum kiamat terjadi, ya, sebelum trompet sangkakala itu terjadi. Bak watèe nyan geupeubeudôh lé Allah Taala. Beudôh geutanyoe bandum. Tapi kita bangun ketika itu abang, bukon lagèe tabeudôh jak pajoh khanuri, kon lagèe tabeudôh jak deungoe dakwah, tapi peucit tanpa sehelai benang pun yang melekat di tubuh kita. Man Teungku, meunyoe hana Teungku bajèe watèe nyan hana ilmu Teungku mah takalon-kalon tapi-tapi tanyoe. Ka lheueh ai lagèe nyoe malam. Kalau ada yang, ui, kalau Aisyah sebenarnya sudah menanyakan hal ini. Fatimah juga menanyakan hal ini kepada Rasulullah. Aisyah menanyakan, "Ya Rasul, ketika di akhirat nanti orang, ya Rasulullah, dibangkitkan tanpa sehelai benang pun, apakah ketika itu orang tak menengok satu sama lainnya, ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Nabi, "Wahai Aisyah, ya Humairah, ketika dibangkitkan oleh Allah di padang mahsyar nantinya, orang lain itu sibuk mengurusi dirinya sendiri, tak sempat menengok orang lain. Pandangan mereka ke atas semuanya, hana nyang miyueb. Watèe mandum, watèe. Hana miyueb, meunyoe miyueb, ha. Nyoe watèe. Sibuk dah nyoe. Sibuk mita bantu, mita bantuan." Ketika itulah ibu bapak dudoe ban bandum, meurumpok dah nyoe lakoe, dah nyoe lakoe tak bisa membantu kita. Istri yang kita sayangi sekarang, abang yang mati-matian kita berjuang demi mereka, bahkan tertinggal kewajiban tanyoe ngon Allah, tapeuseunang inong tanyoe, ternyata mereka tak dapat memberi bantuan kepada kita di hari itu nantinya. Seorang anak yang begitu sayang kepada orang tuanya, dan tanyoe nyang sayang keu aneuk kakak, jeuet maté tanyoe rasa jih kakak demi aneuk tanyoe budé, tapi aneuk tanyoe nyoe akan seperti nantinya anai-anai berterbangan, tak akan pernah memberikan bantuan kepada kita. Nyoe kakak abang tuan bandum. Kalau seandainya watèe nyan, nyoe gambaran gaséh sayang nyoe nyang na inan. Bèk tapike inoe gaséh sayang teuga tahan. Seandainya bak watèe nyan bak aneuk tanyoe nyan di padang mahsyar nyan na imat ie lé aneuk tanyoe lagèe nyoe. Tanyoe mak, tanyoe ayah talakèe bak aneuk tanyoe. Neuk, kajok ie nyan keu mak neuk. Hana ijok lé aneuk tanyoe. Bak watèe nyan kakak trok até tagilo watèe tacok ie. Di donya, oh, kasih sayang luar biasa. Tapi ketika sampai di akhirat nanti, tepatnya di padang mahsyar, kasih sayang itu terputus semuanya, terbelah semuanya. Maka oleh karena demikian, kakak ibu, yang menyelamatkan diri kita tak lain diri kita sendiri, amal yang kita lakukan. Kemudian lheueh nyan kakak, nyang na kurban watèe di gampông, maka dia akan menjadi kendaraan burak, berbentuk burak nanti ketika bangkit dari alam kubur. Maka berbahagialah tanyoe nyang ka lheueh keureubeuen. Berbahagialah kita yang ada akikah. Maka akikah itulah yang akan menjadi tunggangan kita ketika sampai kita nanti di padang mahsyar. Awaknyan na jih, nyang akikah kaméng keu aneuk, aneuk ka na. Kemudian lheueh nyan, nyang keureubeuen kaméng, ka na. Nyang keureubeuen leumo keu beu, ka na. Meunyoe leumo keu beu takeureubeuen tujoh droe ureueng, meunyoe kaméng sidroe ureueng. Nyoe jeuet keu, nyoe ibarat lagèe nyoe, ibarat lagèe nyoe. Nyoe ibarat taqribul lil fahmi, tapi kon lagèe nyoe, nyoe ibarat jih. Meunyoe keu beu, atau leumo, jeuet keu moto, moto inong pèh, repot. Kon tujoh droe jeuet. Meunyoe tasak lapan, tapi nah na tasak. Meunyoe tasak pun lapan, 15 jeuet. Lagèe nyan. Tapi bèe lagèe, pokoknya lagèe nyan. Dah? Kalau tak naik kaméng, Honda saboh. Honda King. Kalau manok, na peue manok? Tapi na lôn deungoe-deungoe surah gurèe kakak ibu, jeuet keureubeuen manok. Keupeue ma jeuet manok teungku? Keu seulom. Sebab padang mahsyar nyoe dari perak, matahari didekatkan oleh Allah, tapak gaki tanyoe dilèe, utak tanyoe ju, meunyoe na seulom, utak tanyoe ju, tapak gaki hana jadi dilèe lé. Cara keureubeuen manok kiban teungku? Oh, mita pih hana keureubeuen manok. Tapi peugah-peugah lé gurèe cara keureubeuen manok, ada pendapat juga mengatakan, yue jok ju manok bak teungku saboh. Peue meusti bak teungku, teungku ha, bak soe droe jeuet. Bak ureueng gasien jeuet, bak fakir miskin atau orang yang kurang mampu jok ju. Tapi bèk teuga-teuga takeu jeuet gob-gob. Ya masih keureubeuen tu. Eh, manok na cit keureubeuen. Lah, lôn pun, lah, lôn boh jeuet keureubeuen, boh peue pokok jih lôn keureubeuen. Lagèe nyan. Na salah teungku meunyoe tajok manok keu ureueng hana mampu teungku? Han. Nyoe cit keudeh hana cit keureubeuen, cit keuseudeukah. Itanyoe teungku han ék takeureubeuen leumo saboh teungku, kiban teungku? Meureupèe jeuet. Meureupèe jeuet. Cara meureupèe kiban teungku? Leumo padum saboh. Lagèe nyan jih, mungkin 2 juta 500 sapo. Ti, tanyoe ka na inan. Lagèe nyan. Tapi lagèe aneuk miet di rumoh sikula tarek iuran Teungku ya, tarek ripèe Teungku, mandum aneuk miet nyan Teungku saboh kelas Teungku, 5 ripèe Teungku bloe leumo untuk keureubeuen. Nyan kiban Teungku, kurban nyang ramè lagèe tak sah menjadi kurban. Peue cit Teungku, jeuet keu seudeukah. Man tanyoe kakak, ibu, abang, meunyoe na seorang guru dipakat aneuk tanyoe tarek ripèe untuk keureubeuen, walaupun kon nyan keureubeuen jeuet keu seudeukah, bèk tam. Aki cit, lanjut laju. Sebenarnya seorang guru ketika itu sedang mendidik anak kita untuk berjiwa dermawan di masa yang akan datang. Begitu. 1000 siwoe, 2000 siwoe. Jok ju, han gasien tajok ngon péng 1000 ya. Meunan, jok ju. Nyang hana, nyang hana, nyang hana bèk jok, bukan begitu. Semoga bermanfaat. Nyang hana jok, nyang hana bèk jok. Amin. Makasih, Teungku. Mereka hana jok, hana. Mampu beri peugah. Nyoe ka habéh bateri nyoe. Sebab upaya seorang guru mendidik anak itu segala cara dia lakukan. Yang tahu bagaimana susah mendidik seorang anak itu para guru, bukan orang tua. Itanyoe nyoe kakak ibu droe ban bandum, aneuk tanyoe meunyoe ka teukeudi batat that bak tanyoe, bak tungang that, ganjé that, ka iboh baju. Makanya hai dijeuet dak tanyoe. Tapi seorang guru tahu betul bagaimana karakter anak kita, tahu betul. Terus setiap hari dia bersama anak kita. Maka meunyoe teukeudi na cuti lé guru sigoe-goe, hana peue beungèh keu guru. Nyoe nyang lagèe-lagèe barô nyoe berita viral itu. Berita viral itu kan, ditempeleng seorang anak yang divisum lom, dia tambah boleh visum lom. Ai. Kedapatan merokok, ditampar kepala sekolah sekali. Ya kan? Tampar itu. Inong teumampa, èt na teumampa inong. Èt na. Hana pat tacas, hana pat tacas Teungku Dara Fona, hana power bank. Peue lam sidroe guru tampa aneuk murit. Anti, itun meu teungoh jeuem teuk itun. Malam agama Teungku jeuet poh aneuk murit Teungku, jeuet. Tapi poh aneuk murit Iku panggong, iku panggong, iban tacah iku panggong. Tigo. Untuk mendidik tidak apa-apa. Makanya HAM, perlindungan anak itu sesuai seperti yang dianjurkan dalam syariat kita. Meunyoe poh keubiet-keubiet, hanjeuet cit lam agama. Meunyoe na aneuk ibu teungoh icutik ulèe pui, jeudek geulinyueng lé guru, ditampa sigoe hana peue-peue, ming gata kalon. Dia melakukan kesalahan, jangan kalian tuntut guru anak kalian. Tak baik, tak berkah ilmu anak kalian nanti. Apalagi guru ngaji. Ho ijak aneuk hana beureukat, hana doa gurèe. Ingat ya, bak bèk beureukat, bèk beureukat, beukeutan aja. Ilôn hana kuat patéh tu, kuat patéh bèk ni. Tentu dah peugah malam nyoe, patéh-patéh hana kita. Kit mati ni. Ilôn dah peugah, ilôn dak pui peugah. Oke dah. Ada pakai kaya. Teukeudi na aneuk tanyoe bakat. Terima kasih, Dara Fona. Terima kasih. Mak, intip ke telinga saya dari guru, Mak. Sebelah mana, Nak? Sebelah kiri, Mak. Ah, sebelah kanan sini, Mak. Di Sabang, Kak. Di Sabang. Gampông Balohan, Kak. Kecuali sidroe guru ipèh aneuk tanyoe han ijak lé. Nyan kon gurèe tadi, jahanam. Lubok aneuk tanyoe han ijak lé, patah hati siblah. Kiban? Kami dulu kan waktu kecil-kecil katanya apa-apa. Nyoe, Kak, di Sabang. Sabang. Bantu Sabang pelabuhan, bak pelabuhan. Merah tu. Makasih, Teungku Dara Fona. Penghapus. Itu hapus, penghapus. Kaya. Teungku nyan Labuhan Haji nyoe, nyoe, Kak. Ureueng Aceh Selatan. Ilôn ureueng pelabuhan Balohan. Anak kita, kakak, hargai. Gèt, gèt, Teungku Dara Fona. Terima kasih, Raya, dah. Itu cara mereka mendidik anak kita agar menjadi orang di masa yang akan datang. Nyoe, Teungku. Kakak nyoe kriet, bèk aneuk-aneuk kriet. Dah. Jadi kita persoalan dasar kita tadi, akikah. Kakak. Kemudian akhirnya kakak ibu akan berjalanlah kita menelusuri padang mahsyar yang harap ketika itu bertemu dengan tamu di bawah payung Liwaul Hamdi. Yang syafaat pertama nanti. Ya, kemudian yang seterusnya ibu bapak ketika di Yaumil Mizan, di hari pertimbangan amal. Di Sabang, Bang. Kemudian setelah itu nanti ketika sampai di akhirat itu ketika sampai kita di neraka Allah. Ketika penduduk neraka kami dalam neraka, khusus dalam surga Firdaus, Allah perdengarkan suara umat Nabi yang berada, masih ada dalam neraka Allah. Begitu juga, La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Nyang keunyoe su nyang geudeungoe bak Nabi, meunan geudeungoe lé baginda Nabi, geupeuduek glah susu, beurangkat Nabi ketika itu dengan para malaikat untuk menjemput dan menengok dari mana sumber suara itu tiba. Akhirnya dia dapatkan oleh Nabi, tanyoe watée nyan, pat lagée pisang wak teupeuteungoh dari Bali Hitot lah. Pernah awak nyoe pisang wak? Dah kan? Alhamdulillah, pat nyoe gurée di Sabang, Teungku. Di Sabang, Gampông Balohan. Jadi cit gigoe. Diambilnya oleh kita baginda Nabi, dibawanya naik kita ke atas, dimandikan dengan mon al-haya. Soe nyang ka manoe ngon imong nyoe hana maté dan hana tuha lé. Teulah layeue nyan mantong. Baru dibawa kita ke surga. Makanya ka ibu dah mana je lakée meu'ah, mana je lakée meu'ah ka ibu kan. Meunyoe teukeudi awak inong awai tamong syeuruga dibandingkan lakoe tanyoe, kalian nanti mau ataupun tidak, rela ataupun terpaksa, kalian pasti akan menanti kedatangan kami. Teupaksa awak nyoe preh kamoe. Pakon preh kamoe agam, lakoe Teungku? Karena nyang na lam syeuruga nyan bidadari, hana bidadara. Preh. Lakoe nyan, na nyang siribée thon, na nyang sijuta thon, kalon keu bak jalan. Tanyong bak bidadari, bidadari, ada nampak abangmu lewat ni? Tak ada, Kak, kata bidadari. Kenapa lama kali abang itu, Kak? Nah, bidadari. Apa ndak lama? Tungang sampôh ketika di kampung. Seumayang maté mamak nyan mau dia. Kiranya awak dah mau syeuruga, pih hana jijik bahasa Indonesia, menurut nyan. Ya. Weh, maka jih ibu, bék teulat that awak nyoe preh kamoe, singoh lam syeuruga, pakat lakoe seumayang. Peugah bak lakoe, "Bang, solat, Bang. Jangan telat, aku menanti kedatanganmu nanti di surga." Keu ibadah lakoe di Sabang. Di Sabang, Bang. Lôn nyang seumayang, lôn tamong syeuruga, Bang. Mai Bang nyang ka hana seumayang, kok ka pasti tamong nuraka, Bang. Nyan tajaweueb. Nyan tajaweueb. Dah, ya? Begitu. Makanya abang-abang. Ayah gitu. Baik, baik, baik. Tapi, nah tapi, kalau kamoe agam awai tamong syeuruga teulat awak nyoe, nyan hana kamoe preh. Pakon meunan Teungku geutanyoe? Kamoe agam meunyoe awai tamong syeuruga, kamoe na geujok cit lé Allah Taala bidadari saboh teumpat éh tujoh droe. Man bidadari ka na tujoh droe, tajak preh nyang idéh. Hana peue laén. Kamoe aju, kamoe aju. Allahu Akbar. Awak nyoe teubiet-teubiet ha keutan ni. Inan agak-agak lapang nyoe biôh bang. Cuman rata-rata tanyoe bang awai inong kamoe jeuet. Cit ka lagèe nyan. Jadi, kakak dan teman-teman. Bapak bidadari nyoe khusus untuk kamoe agam, hana keu inong. Lakèe meu'ah. Nah, kamoe tunggu peucit nyang na salah satu. Nang kiban jadi hana kiban. Mah hana adil nyang tunggu, urusan lôn kan. Dah belum peugah. Ilôn mau lôn awak nyoe beuna cit mah hana, cuma aku hana. Cuma kalian nanti akan menjadi ratu bidadari di akhirat. Insya Allah, kalian yang hadir di sini malam ini akan jadi ratu bidadari mandum di akhirat. Amin. Tapi kon model-model awak nyoe juga ratu bidadari. Maksudnya awak nyoe cit pih lagak-lagak lom tengok. Bukan kayak gini rupa kalian nanti, cantik lagi kalian. Ini apa ini kan? Wajah-wajah penuh penderitaan semuanya. Cantik lagi kalian usianya 17 tahun, ada yang mengatakan 20 tahun, ada yang mengatakan 24 tahun usia kalian nanti. Cantik kalian, kan kayak gini. Bidadari itu kalau minum air itu nampak di kerongkongannya turun air, nampak, nampak, oh, baik, itu. Mau ratu, rok, rok, ru, tu kata itu. Agak awak dia tengok. Cantik kalian, insya Allah. Mudah-mudahan kalian bertemu suami kalian nanti di akhirat. Amin. Amin. Ya Rabbal alamin. Beda lah tengok bang, oh. Maya. Dah. Jadi di akhirat itu dah dibantu kita oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diangkat kita ke dalam surganya Allah. Ibu bapak dan bandung, mudah-mudahan momen memperingati Maulid nyoe, ibu bapak, menjadi suatu, apa namanya, beujeuet keu 17% tu jembatan bagi tanyoe, motivasi bagi kita untuk menjadi umat Nabi Muhammad yang lebih baik di masa yang akan datang. Bapak, 2 jam ka leubeh kureueng lôn tuan dong dikeue Bapak Ibu. Kadang silap lôn marit, topé hati lôn lakée meu'ah, beukaitan meu'ah. Ka ibu bapak peue meu'ah? Ka. Nyoe hana doa lé, Pak. Tapi bak bun doa. Doa lé nyang tahu tu, ya. Ya. Hana empat bidadari, ya, kan? Kan, kan, kan. Jaga beugah, jaga beugah. Mana wai kamoe cok bidadari? Amin. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ولجدنا، لجدتنا، لأستاذنا، ولمشايخنا، ولجيراننا، ولصاحبنا، ولمن أحب إلينا، ولمن أساء إلينا، ولإخواننا ولأخواتنا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آخر الكلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.